lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao. Ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Rignai Risa tak kwrwng bumul kwrwng Rekha Chakma Padma Shri Award ni bagwi hakotor bai ringjakma bagwi haste montri okra Doctor Manik Saha kha kaham yapharkha Rekha Chakmano. Belaino takna kwrwng Rignai Risa, naithothok bumul tei borokni kosor khaiwi tagwi mano takna kwrwng borok gwnangjwk Rekha Chakma. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modino kosol khwlaiwi Rignai bumul swnamwi tagwi phunukha aswk simiya. Hakotorni bana sampla bubar, India map, Netaji Subhash Chandra Bosu teibo juda juda bumul tagwi phunukha. Bini o kwrwngno nugwi taklaini Padma Shri Award rwjakna bagwi mung khujakha borom gwnangjwk Rekha Chakmano. Tei hasteni montri okra Doctor Manik Saha bo borom gwnangjwk Rekha Chakmano belaino kha kaham yapharkha. Chasalo kaisa songchajak pandani bisingtwi Montri Bikash Debbarma Santikali Ashramni Maharaj Chittaranjan Debbarmani thani hamari sana thangkha. Chasalo Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma Maharaja Chittaranjan Debbarmani hamari mana bagwi thangkha Santikali Ashramo tei Montri Bikash Debbarma baithangni yak bai Maharaj Chittaranjan Debbarmano khum buthuk yapharma bisingtwi borom rwkha. Maharaj kwbangma luku hamkraini samung tangma logi logi thukya bororokni samobo bachaui ma poriya chwrairokno rwng swrwngnani sep rwo tei kwrwi chukya bororokni langmano mwthangwi tisao. Obo hai kheno chini khorok sakao bini hamari rwui tongthung hwnwi Montri Bikash Debbarma kok narwkha. তুমি একটা উত্তর দিও। আর, না। পাতাটা বের করুন একটা। Koktwma thumnairok hanang pinang khaijak tongmarokno twi chasalo Tripura Assembly of Journalist ni kaisa bodol haste phar bai malaina thangkha. Tripura Assembly of Journalist ni kaisa bodol chasalo haste pha bai malaina thangkha. Tei borok haste phani thani kok narwkha. Kwbangma koktwma thumnairok sak nangya hanang pinang khlaijak tongmarokno twi. Tei haste pha bo borokni kokno kaham kheno khwnakha hwnwi sawi khwnarwkha kokthumnani bwskango bodolni adongrok. গভর্নরের সঙ্গে সাক্ষাৎকারটা আজ আমাদের খুব ফলপ্রসূ হয়েছে। গভর্নর নিজে আমাদেরকে অনেক উপদেশ দিয়েছেন। আমাদের মূল আলোচ্য বিষয় ছিল এখানে মিডিয়ার কিছু সমস্যা বা কিছু দাবি দাওয়া, এগুলো বিষয়ে ওনাকে অবহিত করা। উনি সেগুলি শুনেছেন। ওনার সাংবিধানিক অবস্থান থেকে যতটা করা সম্ভব তিনি সেটা করবেন বলেছেন এবং আমাদেরকে বলেছেন যে নিজেদের দাবি দাওয়াটা সরকারের কাছে ভালোভাবে তুলে ধরার জন্য এবং সরকারকে কনভিন্স করার জন্য। সরকারও সিম্প্যাথেটিক, যথেষ্ট সহানুভূতিশীল এবং অবশ্যই রাজ্য সরকার এগুলো দেখবেন এবং উনি ওনার যে সাংবিধানিক ক্ষমতা ওনার ভূমিকাটা উনি পালন করবেন। Thank you. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano. Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Lamao Wansia Get Out Red Zone hwnwi swijak tei hor kuthugo nok huk dera rwkha hwnwi kok silchamung tei lama kasulaikha Teliamura thana bai khopjak Koloipara. Wansia Get Out Red Zone obo hai lamao swi wanjwi bosongni lukurokni hapangni nokbamni swbai sukrupkha samung sitra tangnairok. Swbaijakha nok khung 14 hai. Obo hai mangpli nugwi chasal phung damsugo hai tama jorao Brahmachora Kakrachora lahar kasulaikha wanjwi bosongni lukurok. Amchaini lukurokni kok silchamung bubagra kaisa kok samano kitingwino obo hai patimung khlaikha samung sitra tangnairok. Yagulo amchaini MLA eba montri Bikash Debbarma mobile ni bisingtwi khadumung phurunai lukurok bai kok salai kok rikha amchaio kwrak naimwthang naikolmung rwjaknai. Montri kok rima bai paithago damchisa tama jorao lahar kasuma rosoi nahalaikha. ভেঙে লাইছে, সরকারি ঘর দিছে, ঘর ভেঙে লাইছে। আমরা এর কারণে আমরা ঘর লেগে মানে রাস্তা। আচ্ছা, কোনখানে ঘর ভাঙছে আপনাদের? হ্যাঁ? কোনখানে ঘর ভাঙছে? ওই তো সামনে। কে ভাঙছে? কে ভাঙছে? কে ভাঙছে তো দেখছি না, রাত্রেবেলা ভাঙছে, আমরা দেখছি না। কয়টা ঘর? 17টা। 17টা? মানে 17টা পরিবারের? হ্যাঁ। কোন এলাকা এটা? এলাকার নাম কি? ব্রহ্মছড়া। কি মনে করতেছেন, কে ভাঙতে পারে? কি প্রাথমিক কি মনে করতেছেন অনুমান? ওখানে আমরা তো রাত্রিবেলা আমরা কেউ দেখছি না, কেউ পাহাড়ি তো এদিকে থাকে বেশিরভাগ, হ্যাঁ, আমরা তো দেখছি না, বাঙালি তো আইয়া ভাঙতো না ঘরটা। মানে ট্রাইবেলরা ভাঙছে কইতাছেন নাকি? ট্রাইবেল ছাড়া আর ভাঙবো কে? হঠাৎ করে 15টা ঘর তারা ভাঙিয়া টাঙিয়া ফালাই দিছে। কে ভাঙছে এটা? হ্যাঁ? কে ভাঙছে? এটা কে ভাঙছে রাত্রে? ট্রাইবেল ছাড়া তো কেউ ভাঙছে না। আমার মনে হয় হ্যাঁ, ট্রাইবেল ভাঙছে। তারা এই জায়গা লিখে দিয়া গেছে যে এই পাতা দিয়া স্পষ্ট রাস্তার মধ্যে লিখে দিয়া গেছে যে ওয়ানসা গেট আউট, এরপর লেখছে রেড জোন। এটা তো রেড জোন না, এটা তো এই জেনারেল, এই এডিসি জায়গা না, এটা জেনারেলের মধ্যে পড়ে। তাহলে তারা ওয়ানসা গেট আউট, তাহলে এটা কে করছে? এটা ওয়ানসা করছে না, ওয়ানসা গেট আউট এটা ট্রাইবেলরা করছে। এটা কি মনে করতেছেন, একটা জাতিগত সুরসুরি? জাতিগত সুরসুরি এটা, এটা জাতিগত লাগানি লেগে এইটা করতেছে। এখানে বাঙালিরা 20 বছর, 22 বছর ধরে এই জায়গাতে আইতাছে, এই আইয়া যায়, আইয়া যায়, কষ্ট কইরা করতেছে। অনেক, অনেক অত্যাচার করতেছে। তারা ধাপে ধাপে, ধাপে ধাপে এই জিনিসটা করতেছে। ভাই, আমার তো ওখানে বোঝা যাচ্ছে যে এই যেহেতু ওয়ানসা গেট আউট লেখছে আর এই রেড জোন লেখছে, তাহলে তো বোঝা যাচ্ছে এটা ঠিক এই পদ্ধতির এই বক্তব্য শোনার পরেই এই ট্রাইবেলরা এইসব কাণ্ড কারখানা করছে। পদ্ধতির কোন বক্তব্য না? পদ্ধতিতে লেখছে এডিসির মধ্যে যে কোনো বাঙালি থাকতে পারতো না। Baithangni MLA phan bai West Ratanpur amchaio thangwi kham tei bem yapharkha 12 Takarjala constituency ni MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Chasalo 12 Takarjala constituency ni borom gwnang MLA Biswajit Koloi bini MLA phan bai je mansak chubachu yapharkha Jampuijala sub division bai khopjak West Ratanpur amchaini Jong kamini kham tamna kwrwngrokno. A salo kokthumnairokni bwskango MLA Biswajit Koloi saka, kwbang rwi manya phano kailai pandarok wngkhe samungo chukna twi hwnwi kham bem yapharjakha tei Kailaibari pandarogo kham tamlaimani abo chini agini hukumu mukumu rwksajak se. Je thairogo yapharjakya kho aro bwskang salrogo bo twrwk twrwk yapharnani chaitoknai hwnwi saka. Belai hambai chini media rokno. Tini mo West Ratanpur ni bisingo oro kaisa belai kwcham chini band party tongo. Je band kwbangma jorao buini Kailaibari rogo chwng, karon chwng saimano chini tradition. Chini riti ribas hwnkha hwnkhe kham, bem, tamlai no chwng Kailaibari panda rok khailaio. Joto jaga no nango. Aboni bagwi tini ang oro West Ratanpur ni bisingo mo kaisa jong hinwi tongo, aroni kisa kwbang. Hwnkhe tei boroni team yang yang pisarjak. Hwnkhe bono MLA fund ni bai, ani MLA fund ni bai chikonsa kaisa. Karon kwbang to ri manjaya. Hwnkhe je mamani no oro chwng tini borokno kisa baglai phaikha. Hwnkhe am bagwi ang borokno bo kha kaham yapharo. Tai tini oro program manjakha chini o VC ni monitoring committee ni chairman, chini borom gwnang Romesh, tai chini district ni YTF ni president borom gwnang Nibas, tai district ni secretary borom gwnang Somir, tai joto monitoring committee rok manjakha. Chwng kok khai chini nasikmung khe obono, chwng omo hai bajna rokni bisingtwi, karon kwbangma borokni arthik je chini je tamo hwnai bono orthonitik, chwng kwbangma uparjon bo khai mano. Hwnkhe haiphano ang borokno tini saka uparjon khai phano chwng kisa chubamung bo, public no chwng kisa chubamung bo ma chubanai, karon chubamani obo belai kok kotor. Hwnkhe aboni bagwi ang niji bo ani bwkhao omono sao jeta mo hai rok bagmani bisingtwi ba tini hoito ba baksa social media o nugwi sai mano, sir tangwi chini engkhai ri phaiya, tangwi Ratanpuro simi ri, omtwi sai mano. Chwng ang omono sana muchungo jara tini maya khurok. Chwng nakha takisa step o joto jagao no ang pusogwi bagwi ang try khai tongo, chesta khai tongo. Prai soi satta to chwng baglaikha. Belai no uanama sijak patimung, bisi sni umorni khoroksa bwrwi bwsano romphrwkmani patimungo romjakha bisi 21 umorni Akash Nayak Bil mungwi. Umor bisi sni chwrai bwsano romphrimani patimungno kitingwi romjakha Akash Nayak Bil mungwi umor bisi 21 ni khoroksa sikla naimwthang rok bai. Phasal horo huijak kokno bisingtwi kok swijak Belonia thana bai khopjak Lokhipur Boropathori amchaio romkha naimwthang rok. Tini cha salo dibor damnwi tamo jorao dorbar nogo tisakha naimwthang rok. Thangnai 24 January salmari bo patimungno kitingwi chwrai bwsani nukhungni bwkhaktwi Belonia thanao mamla khlaijakmani. Aboni bisingtwino romna bagwi naimwthang rok chaitok phano kharwi tongmani o Akash, phiyaba paithago thangnai horo police rok bai romjakha. Koktwmao saimankha salbrumno umor bisi sni o chwrai Akash ni nogo thago thwngnani bagwi. Abo hai jorao nogo kebo kwrwisani o kaham sepna manwino obo hai khe selengmani jesa samung tang hwnwi koktwma saimankha. Yagulo nogo thangwi chwrai bwsa bini nokni borokno sakheno jolima nukjakha nukhungni borokni bwkhaktwi. Yagulo koktwma rohorjakha Belonia bwrwi thanao. Koktwma mankheno naimwthang rok thangwi soikha bwrwi bwsani nogo. Aboni yagulo umor soksuya bwrwini nukhungni bwkhaktwi Belonia bwrwi thanao Akash Nayak Bilni mungwi kaisa romphrimani mamla khlaikha. তারিখ বরপাথরি লক্ষ্মীপুর থেকে আমাদের থানাতে একটি কমপ্লেন আসে যে ওনার 7 বছরের মেয়েকে রেপ করা হয়েছে। তখন আমরা সেই অনুসারে মামলা নিই পক্সো ধারায় এবং আইপিসি ধারায়। তারপর আমরা সেই অনুসারে আমরা আসামিকে অ্যারেস্ট করি গতকাল রাতে। এখন আজকে ওকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে। আসামির নাম? আকাশ নায়েক ভিল। বাবার নাম? মহেশ্বর ভিল। বয়স কত? আসামির বয়স 21। বাড়িটা কোন জায়গায় কইলেন? ওদের বাড়ি সেম পাশাপাশি লক্ষ্মীপুর এলাকায়। লক্ষ্মীপুর। কি, লক্ষ্মীপুরটা কি বরপাথরি লক্ষ্মীপুর? হ্যাঁ, না? বরপাথরি লক্ষ্মীপুর। Lekheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The complete homeo health solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution no. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. CPIM habanok swbai sukrup khlaijakha samung sitra tangnairok bai. Patimung Sonamura Bidhan Sabha amchaini Notun Bazar CPIM habanogo. Lok Sabha chongmani swkano jolimung naslimung chengwi rwjakha. CPIM party office swbai sukrubwi tokhrubwi rwjakha. Patimung Sonamura Bidhan Sabha bai khopjak Notun Bazarni CPIM branch habanogo. Lok Sabha chongmani swkano thwngrwng themrang akalaimani chengwi se rwjakha. Sonamura Bidhan Sabha o tongma Notun Bazar CPIM party office swbai sukrubwi rwjakha. Patimungo thangsoikha CPIM ni MLA Semol Chakraborty. Kok sijamungni yasi sujakha BJP ni bwkhak. এখানে তো আমাদের রবীন্দ্রনগর অঞ্চল কমিটির অন্তর্গত একটা ব্রাঞ্চ অফিস আছে সোনাপুরে। এটা 20-25 বছর আগ থেকেই এখানে আছে এই অফিসটা। এটার বৈধ কাগজপত্র আমাদের কাছে আছে। কালকে রাত্রে 12টা নাগাদ আমাদের রবীন্দ্রনগরের লোকাল সম্পাদক, ওনার কাছে খবর যায় যে এখানে কিছু লোক আমাদের এই পার্টি অফিসটা ভাঙছে। তো 12টা নাগাদ খবর যায়, তারপরে পুলিশকে খবর দেওয়া হয়। পুলিশ 1টা 1:30টা নাগাদ তারা পুলিশ আসে। আসার পরে ওরাও দেখতে পায় কিছু লোক পালিয়ে যাচ্ছে। তারপরে এখান থেকে শুনেছি যা শাবল টাবল ইত্যাদি উদ্ধার হয়েছে। তার মধ্য দিয়ে এটা পরিষ্কার যে একটা গ্রুপ এই অফিসটাকে ভাঙার জন্য সেখানে ভূমিকা গ্রহণ করছিল। কারা হতে পারে? হ্যাঁ? কারা হতে পারে এরা? দলীয়? কারা হতে পারে আমরা তো দেখিনি। কোনো দলীয়? তবে আগেও দুইবার আমাদের এই অফিস আক্রমণ হয়েছে, ভাঙার চেষ্টা হয়েছে। এটা বিরোধী দল, তখন বিরোধী দল থেকে করা হয়েছিল। এটা বুঝতে অসুবিধা হয় না যে এখন যারা আমাদের বিরোধী, বামপন্থীদের বিরোধী, তারাই রাজনৈতিকভাবে ষড়যন্ত্র করে এই অফিসটাকে ভাঙার জন্য তারা উদ্যোগ নিয়েছিল। Tabuk sujorni kokborok koktwma amsuk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Srangchati.